Fáilteótáis agus olaf chun buncheacht ifridó hasnúsa sin léimestachan ihim bríthir siimplí an se lárach. Is buachal é. Is a buachal é. Is ban í. Is a banní. Is úl mé. Tá sé agus tá sí. Tá sé agus tá sí. Sin is fearr é tá siad lurg. Is buachal é. Is buachal é. Is fearr é. Is fearr é. Mar sin ríist is buachal é. Ihim úl. Ihim úl. Ihim úl sin aimsir láirech. Gach lá bíal méid ihe úl. Is fearr é. Aríist is fearr é. Is ban í. Agus is ban í. Is buachal é. Ja. Tá sí. Tá sí. Mar sin ihim tá siad lurg. Is a fearr é aríist. Tá sé. Tá sé. Nú uaireanta chluisfeádaína rá há in na tá ach an páiche am gceart brahan seir de chanút. Is cailín í. Is cailíní. Agus is úl mé de $1. Tá sé agus tá sí. Mar sin tá sé agus tá sí. Agus sin deir buncheacht ifir a héan. Súlgam go bhfuairs sásta bhéigint nó go bhfuil míos fad éigeantas agus fágardó gnocht ar ma hastíonút go leanú rom. Ag déal na físna sa, gur bhmach as fiachint agus sláán go fóil.